Saluti à tutti, mi chjamu Ghjulia Perret, aghju 19 anni è sò in studii corsi in Corti. Allora, a Corsica per mè hè u me paese, induve vogliu fà campà i me zitelli, induve vogliu campà eiu dinò, fà a me vita, travaglià, è dinò a me lotta di tutti i ghjorni per fà chì st'isula sia veramente un veru paese, un paese liberu è chì si chjama a Corsica è micca a Francia. A ricchezza d'ogni paese per mè hè una lingua, è a ricchezza di un populu corsu hè a lingua corsa. Hè assai impurtante perchè sì dumane un populu ùn hà più una lingua, ùn hà più identità è ùn esiste più. Eiu mi sentu bè, mi sentu in sicurità, mi sentu ind'è mè. È per mè hè un paese magnificu induve ti vogliu fà a me vita. Eiu diciarei dui, perchè ci hè statu una strappata, ci hè statu a ghjente chì, bò, si sò battuti pà a Corsica, sò andati in prigiò pà a Corsica, è ci hè dinò una strada tamanta à fà, perchè a nostra lingua sia di più ricunnisciuta. Ci vole à diventà à un mumentu datu un paese liberu è si ferma dinò una tamanta strada à fà inseme. Pensu dinò chì simu in una brama sucetaria prò di tutta sta lingua, di tutta sta lotta à l'intornu di a Corsica, è què hè assai impurtante. Bon, eiu vecu u me avvene quì è mi piaciaria esse prufessore di corsu. Bè, hè una manera dinò di dì sì, bon, pò esse cambià qualcosa, ma hè difficiule quantunque, soprattuttu nant'à a ricunniscenza di a nostra lingua, ci hè un travagliu tamantu à fà. Nò, a Corsica hè un locu, t'hà i so miti, t'hà e so storie, ma a Corsica hè un paese, esiste, è ci vole à fallu campà.